ndiyapha umuntu oyizini ufana nomuntu ongenambeko. Umuntu oyile uyayithanda ingoma. Yabona umuntu ongenambeko uyayithanda imbeko. Ewe mongameli. Sebusuku. uYesu wamaZulu uma kwigumbi phezulu. Sengibona ngiyixesha futhi sikombe. But it doesn't make sense to me. Uba uphume kwigumbi phezulu. Wehla ngezi cases. uYesu baqhubha izindlu. Bathi abantu abakhusha sizidlu sokuqhubeka the last supper. uYesu fundisa ingane. Wathi uphuma ngesango lisephuma aphethekile eJerusalem. Wawela nomfundisi wekhithi. Awugqiba wafika apha at the foot of lentaba. Apha kanye zinyawenza lentaba yebinqomo. Kukho phaya bashumayeli indawo engumqolombe kuthiwa iGarden Grove. uYesu okusisimanga uhamba nabadisipline abayi-11. uYesu kodwa uYesu nyani akabuzwa uJudas Iscariot. Because ukubuza abantu abangekhoyo bahambe ungathula twish yabo ayobhizinisi kaYesu. uYesu wathi afika apho ngokusehambe noPetros nabanye ababili bakaZebedi. Wasuka uYesu wathi kubo hlalana apha. Ndike phaya ndiyokuthandaza. Ngoba ndifuna nje ukusondeza amanqaku amathathu nobethi. Ndizawugqiba ndehlike kula mazwe. All right. uSathana kwabe xa ezabetha akasokowe ukhangela umuntu osondeleyo. Ewe tata. uSathana xa ezakulimaza wabe akasokowe uSathana akanaxesha labantu abangafuniyo xa efuna ukulimaza. Ukhangela abantu kumncediso athi kabezithaba namhlanje. Because ngoku uSathana into enzeka yapho uSathana uthatha unenjelo wecawa. Uthatha umgcini mafa wecawa. uSathana wamhlebela kwabajonga i-self-enrichment scheme. Unako ukutyeba ubunokwenza kahle. Kwinqaba lokuqala ke masinoba into ethi uSathana eGetsemane umhlawumbe uzamufundisa uYesu into yokuba abo bazakusetyenziswa nguThixo banethuba loba bakhe babe isolated. uThixo xa engasebenzisi uqala ususe ifamily yakho udibane lapho kulele ndaba ezibelekweni and then you know into uThixo uzasebenzisa. And ngokwesibili uThixo kazasebenzisa mfethu ususe itshomi zakho and then uzibonile uhamba wedwa. Because uYesu ushiya abafundi abayi-11 ahambe nabathathu xa fike egadini eGetsemane uphinde ushiyithi uyahamba yedwa. Ngoba ngelinye ixesha mhlawumbi a journey to Christianity is a lonely journey. Mhlawumbi sengenzeka uhambo lwaseGetsemane lufuna ukuqala uhamba wedwa. Ungaxhomekeki igqithi ezitshomini. Because ngelinye ixesha eGetsemane is a place of abandonment. Yilaa ndawo ushiwa kuyo ushiye nangabantu bebethe izolo Nkosi ndawubeka kufele khona. It is a place of abandonment. Nomnana kuhlala betheze ngahlalile. Ndiyenzela abazalwane sebabambe owami umzekelo. Kodwa kwinqabu lesibili andifuni uhlala mfethu. Bendizawuthi enye into abangela uYesu ezapha eGetsemane yikhithibuni. Lo mlanjana mfethu uyikhithibuni. Bekuthi xa kusenziwa amadini ethempelini kukho umnqamlanjana owehla negazi oleqa lo mlanjana
The question that we are showing is why the Garden of Eden? I mean the Garden of Gethsemane. Kuteni Yesu azamthethe kumbili phezulu because ebethekala uyisemkhulu unyana kaJesu uthande ukuthi avuthe wathi uyahopha ubajikeleze abantu bakhe ngoba ebukele indaba ezijile eziJerusalem wasuka wathi ndiyakuphakamisela ezintabeni namehlo ami kodwa into eyenzekayo kayenza uhamba kwehlabathi uYesu wamazulu wasuka wayeGetsemane. Why the Garden of Gethsemane? Ndizawuthetha lolo yodwa mfundisi sakuba nehle nikela abashayeli bayathatha befundisa bemva kwami ndilinde bona kodwa into eyenzekayo yilana mandithethile eNovember